Ulandis nga bukram-ramay na akiman kandilang lupuan ang namsek ng maris raman o sipit na nabaga. Sumungat di altar ay nagswerte akong kunada. Pisang titrahin na butaw tibukot na ay nakalaplapa na. Kastala itibiyang makatawin min nga agdindin na. Ay nagseksilat tatakas tuy meti mandar na. Hingkaman mangisang kalbasan na hingkaman bayang sagat ti para ang aningkaman. Hingkaman kalanga hingkaman, hingkaman kalanga hingkaman. Hingkaman bayang labakit kalbasan na hingkakirkiran kusina kansilenta. Hingkaman kalanga hingkaman ay naglaing kaman. Natumpalan di arapap ko amang asawa. Ang sa balimit tito rong jak ni namnama. Barbaring mamaliw anos kendong uipay kulata. Tawan man naglabas si sulat at man mandar na. Hingkaman mangisang kalbasan na hingkaman bayak sagat di para ang aningkaman. Hingkaman kalangay, hingkaman, hingkaman kalangay, hingkaman. Hingkaman bayak labakit kalbasan na hingkakirkiran kusina kinsilenta. Hingkaman kalangay, hingkaman ay naglaing kaman. Tiara babu amang asawa. Talon tibungan ni ayan-ayan inanano siya klata. Siya kung tinamaliw ta siya tinagayan na pintas nga asawa. Gapukin ni ayan ay takdera kun ni di pamilya. Inakman mangisang kalbasan na inakman bayak sagat di parangan. Inakman, inakman aklanga inakman. Inakman aklanga inakman. Inakman bayak labakit kalbasan na inakirkiran kusina kinsilenta. Inakman aklanga inakman ay naglaing akman. Gemas Sana kayo amin.